วัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะแนะนำและตั้งใจบน APIs จริงๆเพิ่ม API ข้างในโปรเจกต์ของเราครับและเก็บข้อมูลจาก database ของเราครับและแสดงข้อมูลอย่างไรครับและวันนี้เราจะตั้งใจบน setup แล้วก็หลังจากนั้นเราจะตั้งใจบน CRUD CRUD so วันนี้เราจะแค่ตั้งใจบนretrieve และ list view setup นี้อย่างไรข้างใน Django project ของเราครับและก่อน setup นั้นครับผมจะแนะนำ rest framework rest framework คืออะไรครับอันนี้คือ library เขียนแล้วช่วยให้ทำ formatting ทุกต้องอย่างไรจาก JSON ถึงธรรมดาครับข้างใน programming JSON format ดูเหมือน dictionary แล้วก็เราจำเป็นต้องเปลี่ยนถึง format อื่นแล้วก็เปลี่ยนไป back to dictionary format และจะอธิบายว่าทำไมจำเป็นต้องทำแบบนั้นครับ so I'm going to introduce you to the Django Rest Framework แล้วก็เราจะติดตั้ง application ใหม่ข้างใน project ของเราทีเดียวครับ so I'm going to install a brand new application in our project และ application นี้ set up อย่างไรครับ so ข้างในนี้จะมีวิธีของ set up so I'm going to do a pip install Django Rest Frameworkไม่ต้อง install markdown และไม่ต้อง install Django filter ให้วันนี้ครับแค่ pip install Django Rest Framework และ Django Rest Framework และติดตั้งข้างใน installed apps และติดตั้งข้างใน URL patterns และหลังจากนั้นผมจะแสดงว่าใช้วิธีอย่างไรข้างใน project ของเราครับ so first and foremost let's run this in our virtual environment so เข้าไป virtual environment ทีเดียวอันนี้สำคัญมากครับ so now I'm going to do a pip install Django Rest Framework and there we go it is installed I already have it installed in here ถ้าเกิดว่าเราเห็นว่า pip list ตอนนี้มี Django Rest Framework ที่นี่ครับถ้าเกิดว่าลบ pip uninstall Django Rest Framework และ uninstall yes bye bye uninstall Django Rest Framework pip list ไม่มี Django Rest Framework ติดตั้งอีกหนึ่งครั้งได้ครับ so Django install and done it's that fast that quick and pip list and it's done so just so you have experience มีประสบการณ์ข้างในติดตั้งและลบติดตั้งและลบมีประสบการณ์แบบนั้นดีขึ้นครับโอเค so หลังจาก install ครับผมจะเพิ่มข้างใน settings file ของเราครับ so ข้างใน first project folder มี first project folder ข้างในนี้เราจะเข้าไปถึง settings folder และข้างใน settings folder จะติดตั้งข้างในนี้ติดตั้งอะไรครับ rest framework แบบนี้ครับ so I'm just going to copy that put it in between my quotes and done so that's all I need และหลังจากนั้นจะเพิ่มนี่แต่จะแสดงว่าจริงๆผมจะไม่ใช้นี้ผมจะใช้วิธีอื่นครับเพราะว่าอันนี้มาแล้วครับ but we can take a look at this and explore this but I generally don't use this so what I'm going to do is ใส่ข้างในนี้ได้ครับ generally unused because the browsable version ถ้าเกิดว่าผมอยากเปลี่ยนไป browsable version เปลี่ยนไปที่นี่ครับis automatically included so ผมจะแสดงว่าอันนี้ใช้นี้อย่างไรครับแต่ให้วันนี้ครับไม่ได้ใช้วันนี้แต่ we'll take a look at this in the future และเราจะตอนนี้ติดตั้งนี่ครับผมจะไม่ต้องใช้ permissions วันนี้ใช้ permissions ในอนาคตแต่เมื่อไรเราจะใช้ login or authentication และแค่วันนี้แค่จะแสดงว่าใช้วิธีนี้อย่างไรครับ so ครั้งที่แรกครับผมจะไปถึง tutorial ของนี้ครับมี tutorial ข้างในนี้และ tutorial ดีมากครับ so at the very top there is a quick start และข้างใน quick start guide มี tutorial let's go to quick start guide และมี tutorial ที่ไหนครับwhere did the tutorial go there it is so I'm going to go into serialization ที่เดียวครับ so ข้างในนี้มี setup ทั้งหมดแล้วครับและมีในข้างในนี้มี project เขาจะสร้าง project snippets และ snippets config อันนี้เหมือนกัน book application ของเราครับและข้างในนี้เขาจะสร้าง book application เหมือนกันเราจะสร้างข้างใน first app application ของเราครับ models ที่นี้ครับเขาทำเหมือนกันที่นี้ครับจาก Django DB models จาก Django DB models ทั้งสองที่นี้ครับ so อันนี้แค่สร้าง model คล้ายๆกันเราครับ
So all this is just another model they're going to use for the tutorial. และทีนี้ creating a serializer class API จำเป็นต้องสร้าง serializer class และ serializer คืออะไรครับจะเปลี่ยนไป JSON data จาก database ถึง zeros and ones แล้วก็หลังจากนั้นเราจำเป็นต้องเปลี่ยนไป unserialized or deserialized data ขอให้แสดงข้อมูล so this is the method that will serialize and unserialize the data for us so setup นี้อย่างไรครับครั้งที่แรกผมจะสร้าง folder my ครับ so in here I'm going to create a new folder cd first project let make their first app API ผมจะสร้าง API folder ข้างใน project ของเราครับข้างใน first app so I can make this anywhere but ดีขึ้นถ้าเกิดว่าผมเขียนข้างใน first app และข้างใน first app ผมจะสร้าง3ไฟล์ครับผมจะ touch first app API models.py views.py และ urls.py okay so ข้างในมี model ผมจะตั้งใจบน model ที่เด็กครับข้างในนี้อันนี้คือ serializer class อันนี้เหมือนกัน create API model class so ถ้าเกิดว่าเห็นว่า serializer class เปลี่ยนไปถึง model API or API model class ผมจะ copy นี้ครับจากที่นั้น copy and paste that in และถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ model class นี้ผมจำเป็นต้องใช้ผมจะเปลี่ยนไปถึงวิธีข้างหลังมี model class model serializer so I'm going to use this method ผมจะใช้วิธีนี้ครับ so all of this ผมจะอธิบายในอนาคตแต่ this is a lot of code และอันนี้แค่แสดงว่าผมอยากเปลี่ยนไป title author publish date เปลี่ยนไปถึง database จาก data ข้อมูลของเราครับเปลี่ยนไปถึง zeros and ones and เปลี่ยนไปback to JSON data when we show the data ไม่ต้องเขียนทั้งหมดนี้ครับเพราะว่าเป็นเหมือนกันครับ it's the same thing over and over that I have to do for every field so is there an easier way to do this อันนี้วิธีลำบากมากเขียนเยอะมากแต่ถ้าเกิดว่าอยากประสบการณ์และเห็นรายละเอียดเขียนอย่างไรใช้วิธีนี้ได้ครับ I can put this whole thing into my model class into my models and it will still all work แต่อันนี้เหมือนกันแบบวิธีข้างหลังที่นี้ครับ so it becomes this so all I'm doing is condensing all of this code can be condensed เขียนได้จนถึงที่นี้ครับ and I'll copy all of this and I'll show you what I mean so copy all of that และอันนี้ดูคล้ายๆกัน form field ของเราครับ so we have the fields the model class meta and form model form the same exact thing is happening up in our models the same idea และนี้จะเปลี่ยนไปถึง author และจะลบทั้งหมดอื่น okay so I'm going to change this to book และเปลี่ยนไป snippet ถึง book และข้างบนจำเป็นต้อง import book ครับ so from first app dot models import book แค่นั้นครับ so in here I have my book serializer อันนี้จะเก็บข้อมูลจาก database ของเราครับแล้วก็เปลี่ยนไปถึง zeros and ones แล้วก็เปลี่ยนไปถึง serialized data again ถ้าเกิดว่าอยากเข้าใจ serialization จะใช้วิธีนี้แต่วันนี้ผมจะไม่ทบทวน serialization เพราะว่าเป็นคอนเซปต์ลำบากมากจำเป็นต้องรู้ว่าเกี่ยวกับ computers แล้ววิธีของ computer communicate กับ internal และใช้ network อย่างไรครับแต่แค่วันนี้จำเป็นต้องรู้ว่าจำเป็นต้อง serialize or เปลี่ยนไป format หนึ่งข้างใน database ของเราถึง format อื่นให้2ให้และหลังจาก2ให้จะเปลี่ยนไปอีก1ครั้งอื่นวิธีอื่นครับ so there's a couple different formatting issues here that we have to work through and that's why this is so complicated and confusing อันนี้ complicated และ confusing เพราะว่ามีหลาย format จำเป็นต้องเปลี่ยนไปจนถึงเราจะเก็บข้อมูลของเราในbrowser หรือใน UI ของเราครับ so I've got my serialized class there และผมจะไปถึง views so ผมจะใช้วิธี views so writing regular Django views using our serializer ทีนี้เขียนว่าวิธีlong way so I'm going to write a request get method so จะไปถึง views ข้างในนี้และข้างในนี้ผมจะแค่ใช้ snippet นั้นครับและข้างในนี้จะ import JSON response
so ผมไม่อยากใช้ HTTP response แค่อยากใช้ JSON response และจริงๆผมอยากเปลี่ยนไป snippet object และผมจะลบนี่ครับเพราะว่าทั้งหมดคือ get find book list view และจะผ่าน request และข้างในนี้เปลี่ยนไป snippet ถึง books or ถึง book so snippets เปลี่ยนไปถึง books และ snippet ที่นี้เปลี่ยนไปถึง book snippet serializer เปลี่ยนไปถึง book serializer และ snippets เปลี่ยนไปถึง books และ serializer data เปลี่ยนไปถึงI can go serializer data that's fine book serialize and book serializer data และเราจะ print ทั้งหมดนี้เมื่อไรเราจะเห็นข้อมูลครับ so this is my function based view และจะเขียนว่าที่นี่จำเป็นต้อง import book serializer จาก models ของเราครับ so this is going to follow the same style we have a view we have a URL และไม่มี template เพราะว่า template ไม่ต้องใช้ template เพราะว่า template มาจากUI ก็ไม่มี template ที่นั่นครับ so I'm going to have a book serializer from first app .api .models import book serializer มาจากที่นี่อันนี้เรียกว่า book serializer และ views or ข้างในนี้จำเป็นต้อง import book ด้วยครับ so from first app .models import book โอเคแค่นั้นครับ now ถ้าเกิดว่าจะไปถึง URLs จำเป็นต้อง plug in ถ้าเกิดว่าพยายามไปถึง URL ไป URL อะไรครับ so it's going to follow the same path as our regular URL from here so we can copy something very very similar ผมจะ copy ทั้งหมดนี้ครับ and actually let's just copy this whole thing and และใส่ข้างในนี้ได้ครับ so first app .api views และ first app underscore API และข้างใน URL patterns คืออะไรครับจะลบนี้เพราะว่าไม่มี view นั้นและที่นี่ views book list view book list view cool so we have book list view อันนี้ดูชัดเจนจาก URLs นี่คล้ายๆกันแต่เราจะใช้ views อะไรครับ views จากที่นี่ครับ so it's a different view altogether so let's save that and save our URL list และเราจะเห็นว่าดูอย่างไรถ้าเกิดว่าเราจะไปพยายามไปถึง book list view so one thing we haven't done ยังไม่เขียนที่นี่ครับ so we still have to plug it in here but I'll show you what it looks like before we plug it in there และเราจะสร้าง server ของเราครับ so let's start our server python manage run server and hopefully I don't have any errors I don't so ที่นี้จะเขียนว่า127/first app และเราอยากไปถึง first app API แต่ไม่มี API จำเป็นต้องสร้าง API view ของเราครับ so ถ้าเกิดว่าเรียก API underscore first class ถ้าเกิดว่าเรียกเรียกได้ครับแต่ผมจะเขียนว่า first app underscore API และจะเขียนว่า include first app .api .urls และ namespace short name คืออะไรครับ equals first app API okay let's take a look make sure we don't have errors and we go to first app API/book list view and we'll see what happens oh จำเป็นต้องเพิ่มforward slash ที่นี้ครับ and we are good to go and now we have all of our information here good to go shows up properly และถ้าเกิดว่าผมจะใช้ curl ตัวนี้ minus b for verbose และเขียนว่าเหมือนกันที่นี้this is our book list view cool we get the direct book list view and we have our ID title and author แต่มีแค่ ID title author ถ้าเกิดว่าจะไปถึงไม่มี API first app book list view doอย่างไรครับ so now I'm going to go to the regular first app book list view now we have all of this information we have HTTP so เราเป้าหมายคืออะไรครับผมอยากเก็บข้อมูลจากเว็บเพจของเราครับแต่จริงๆไม่อยากใช้ any of this information here so ผมอยาก strip ทั้งหมด information นั้นแต่จริงๆไม่ strip information นั้นจริงๆในสถานการณ์นี้ผมไป directly ถึง database ผมไปข้างใน database แล้วก็ดึงข้อมูลจาก database อย่างไรครับข้างใน view ของเราครับผมจะ print books ที่เด็กครับ so print books
and we'll refresh this page และจะเห็นว่าดูอย่างไรทีนี้ครับ so printed books และนี่ query set ควรดูชัดเจนครับเพราะว่าเราเห็นว่าอันนี้ข้างใน views ของเราในวิธีธรรมดาครับ so if we did print books we could do the same exact thing here from our first app list view we can take that into our views of our first API there we go and I can paste all of that in there and we'll be able to see if I print out book title print ได้ครับ so now I refresh here และทีนี้จะมี oops now I have my book titles all showing up Cat in the Hat of Mice and Men and all of these show up แบบนี้ครับ all right so that gives me for print my books and then for book in books print the book title print the book author book.author and refresh ที่นี้และตอนนี้มี book author ด้วยครับ this is Animal Farm Dr. Seuss again Ray Bradbury Aldous Huxley so มี author แล้วครับถ้าเกิดว่าผมอยาก print published whoops book.published date okay alright มี published date ด้วยครับแต่ทำไม published date ไม่แสดงที่นี้ครับมี published date ที่นี่ครับเขียนได้ครับแต่ไม่มีข้างในนี่ well let's take a look at our book serializer print book serializer และผมจะไป print นั้นครับและ refresh ที่นี่และเราจะเห็นว่าที่นี่ okay so book serializer เป็น query set เหมือนกันครับและนี่ข้างในมีข้อมูลของ book 1มีข้อมูลของ book 3มีข้อมูลจาก model ของเราครับจริงๆแต่ผมแค่เปลี่ยนไปข้อมูลจากนี้ถึง ID ถึง title และถึง author ไม่เปลี่ยนไป publish date และไม่เปลี่ยนไป number of copies เพราะว่าไม่ include ไม่รวมกันข้างในนี้ถ้าเกิดว่าผมจะเขียน published date ทีนี้เราจะเห็นว่าresult อื่นครับ so now I get a published date field here and it'll serialize this data so ตอนนี้มีเพิ่ม published date ข้างในนี้ถ้าเกิดว่าผมอยากเก็บข้อมูลนี้เก็บได้ครับ so this is a nice way to be able to pull the published date และถ้าเกิดว่าผมอยากเพิ่ม number of copies ได้ครับ awesome there we go now this view doesn't look that great any view ดูไม่ดี don't really like it very much so this if I want to customize it ถ้าเกิดว่าอยาก customize เป็นวิธีลำบากข้างในนี้ก็ผมจะแนะนำว่า list view ข้างใน serialization method so I want to write a Django or REST framework list view API so list API view there we go oops there we go so I'm going to use a list API viewและเราจะเรียกจากที่ไหนเรียกจาก list framework generics so just like we have in our first project in our first app views มี class based view ของ function based view มีเหมือนกันข้างใน Django Rest Framework มี function based view ที่นี้ครับและมี class based view แต่ก่อนใช้ class based view ผมแค่อยากแสดงว่าอันนี้ many คืออะไร many คืออะไรเป็นถ้าเกิดว่าผมจะจำเป็นต้อง serialize data ถ้าเกิดว่าไม่มี many equals true จะคิดว่าอันนี้เป็น get method ไม่มี filter method so here I'm going to print out books one more time และผมจะลบ many equals true และ print book serializer เราจะดูอย่างไรดูเปลี่ยนไปอย่างไรครับ and so when we go to our list here where did I go what I want is book serializer okay that's not what I wanted to see what I wanted to see was something very different okay anyway เมื่อใดผมจะทำไปที่นี้ and many equals true goes away let me go to many equals true again เขียนว่า many equals true และ refresh ที่นี้จะมีข้อมูลแสดงที่นี่ส่วนเวลามากถ้าเกิดว่า most of the time when I got rid of many equals true อันนี้คือ
query set แบบนี้ so we see it is a query set like this. I'm going to get rid of book serializer real quick. Actually I can do that. So ทีนี้มี book objects all print books and we will print this out. อันนี้คือwhoops. Get rid of many equals true. Many equals true. The refresh นี้ so ทีนี้มีข้อมูลข้างบนทีนี้เป็น query set. Query set มีหลายคำศัพท์ข้างในนี้ครับ so this has a lot of values in it. และถ้าเกิดว่า book serializer ไม่มี many equals true จะมีปัญหาครับเพราะว่าจะคิดว่าอันนี้คือแค่หนึ่งสิ่งที่ครับ so จริงๆคิดว่าแบบนี้ครับ book equals book.objects.pk or get pk equals to 1 so ถ้าเกิดว่าเขียนแบบนั้น many equals true ควรผ่าน so this should break once I do this so whoops not the way I wanted it to break there we go book object is not iterable okay so now if I got rid of many equals true so basically it's saying I need a for loop to be able to serialize all that data และทีนี้ไม่มี for loop เพราะว่ามี book serializer อันนี้แค่หนึ่งสิ่งที่ไม่มี list so if I put many equals true it's expecting a list so many equals true is expecting a list and must be used if using all or filter to get the books. If using get many equals true can be excluded. There we go. ขอโทษไม่สะดวกกับอธิบายในภาษาไทยครับ so now if I look at book serializer data ทีนี้ครับ so now I'm going to refresh here and book object is not iterable because I put many equals true and we'll keep that the way it is and now if I look at the data book serializer data here the data serialized so อันนี้จริงๆเป็น get method เปลี่ยนไปถึงทีนี้ครับ so that's what I really want to change it into that's what's happening on a one-to-one level ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปถึง objects equal all และเพิ่ม book many equals true then we'll get our original information back so I need to have both of those together and then I get serialized data in an ordered dictionary here for my actual data and then JSON response จะเปลี่ยนไปข้อมูล so now if I took a look at doing this what's happening in the JSON response equals print JSON response so I'm going to get rid of serialized data I'm going to get rid of books and we'll print out just the serialized data and there's our JSON serialized data and if I look at the actual content print JSON response dictionary we should be able to see the actual data in here and here's our actual data inside of our dictionary so me dictionary me serialized data ID ที่นี้และทั้งหมดอยู่ที่นี้ข้างใน dictionary ของเราครับ and this little b is in bytes form and that means it's in zeros and ones form and that's when it comes here is it gets serialized or deserialized when it comes to the screen so จำเป็นต้องเปลี่ยนไป bytes form ข้างใน opposite end ถึง unserialized data so this is showing me it's in zeros and ones อ่านได้ผมไม่เข้าใจผมจะไม่เห็นแตกต่างระหว่างนี้ bytes form และ normal form จนถึงผมจะ unserialize or stringify on the opposite side and that's what's really complicated about the formatting is I can't see the difference between these two but this is a different format altogether because this is in bytes form แล้วก็จะส่งให้จาก network ของเราครับและด้านอื่นจะรับแล้วก็ด้านอื่นจะจำเป็นต้อง stringify อันนี้จะ parse JSON parse และ or sorry อันนี้จะ JSON stringify และด้านอื่นจะจำเป็นต้อง JSON parse and we'll get into that when we get into JavaScript เราจะเห็นใช้วิธี stringify และ parse ด้านอะไร
เมื่อไรเราจะแนะนำ JavaScript และ API อื่นครับ but I want to show you what the actual data is and why it's so important okay so เปลี่ยนไปนี้ถึงnow we're going to introduce class-based views และ class-based views ใช้อย่างไรครับ I'm going to import from generic and we are going to go to from import list view และข้างใน list view class book list view list API view list API view ขอโทษครับ list API view และข้างในนี้มีคล้ายๆกัน book.objects.all และมี book serializer แค่นั้นครับ so I'm going to copy those two lines และข้างใน URL ของเราครับ plug in book list view book list view และอันนี้เหมือนกัน dot as underscore view แค่นั้นครับ and we'll see และทีนี้จะไปถึง book list view and I did not type that out correctly okay so I don't know why but my browser seems to be adding a / here และผมจะเพิ่ม/ที่นี่หรือเปลี่ยนไปถึง book list views และจะลบ/นานและ let's see what happens and if I do that let's save this first and just go to views okay much better now we're in the view ตอนนี้มี view so book list view should either include a query set attribute or override the quick query set method perfect เราจะไปที่นี้และเปลี่ยนไป books ถึง query set let's change this one to query set และเปลี่ยนไปนี้ถึง query set ด้วยครับ alright และ book list view should either include a serializer class attribute or override the get serializer class method so เปลี่ยนไป serializer ที่นี้ถึง serializer class serializer underscore class okay และ return okay ทีนี้บนว่า list serializer object is not callable this is a weird error and so I'm going to get rid of I'm going to just Google this error and I found it here but the way I found it was list serializer object is not callable ทีนี้ผมจำเป็นต้อง I go down to the problem and the error isn't trying to call the serializer class which is an instance of the serializer or sorry the error is that it's trying to call the serializer class which is an instance of list serializer instead of a class so I shouldn't call this ตอนนี้มีแบบนี้ครับข้างใน project ของเราครับควรใช้วิธีแบบนี้ครับ so serializer class is book serializer and there we go so I can get rid of that and we'll refresh this and this is a UI version of the API อันนี้คือ UI version ของ API ครับ so โอเคอยากทบทวนเราทำอะไรบ้างครับ this is a much easier nicer way to get both methods so ถ้าเกิดว่าจะไปข้างในนี้และทำ curl อีกหนึ่งครั้งครับและทำ book list view book list view จาก curl และเราจะเห็นว่าwhoops oh sorry so here it is basically saying that why book list views that's a error page so now I get the same exact thing that I get from book list view so book list view the book list views เหมือนกันครับ so now we have the same exact output class view หรือ list view ทั้งสองเหมือนกันครับ so this is book list views จำเป็นต้องเปลี่ยนไปถึง views เพราะว่า browser ของผมแปลกมาก but it was adding a / so don't worry about it but this is what our UI looks like in Django Rest Framework ถ้าเกิดว่าผมลบ Django Rest Framework จากที่นี้ครับ I got rid of it and refresh the page here now I'm going to get a template doesn't exist Rest Framework API template so Rest Framework ที่นี้แค่แสดงว่า template ดีขึ้นกว่าธรรมดาครับ and we get our ID our title author publish date number of copies all of our data in here ในอนาคตจะแสดงว่าใช้วิธี detail view get that create view update view และ delete view ทั้งหมดจาก API ของเราครับถ้าเรามีคำถามเขียนได้ใน Facebook ครับและเขียนได้บนYouTube ครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับบาย